أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. Al-ayat Sadaqallahul Azim, surah Al-An'am ayat 46. Qul dawuh sira Muhammad, ara'aitum apa weruh sira kabeh, in akhadha lamun ngalap lamun mundut sapa Allah Gusti Allah sar'akum ing pengrungu sira kabeh wa absarakum lan ing peningal sira kabeh wa khatama lan ngecap sapa Allah ala qulubikum ing atase pira-pira ati sira kabeh. Man iku sapa? Ilahun utawi pangeran ghairullahi kang saliyane Allah, yatiku kang bakal nekani sapa ilahun ing sira kabeh bihi kelawan mazkur min aslillahi sallallahu alaihi uzur ning alon sing kaifa nusarifu hale kaya apa mertelaken sapa ingsun al ayatin berapa ayat sumahum nuli utawi ahli Makkah iku yasdifuna padha bingung takbir. Katakan Muhammad kepada siapa? Kepada orang-orang kafir, kepada orang-orang musyrik. Apa yang kamu dikatakan? Ara'aitu, tahukah kalian? In akhadallahu sam'akum wa absarakum, jika Allah mengambil pendengaran kalian, penglihatan kalian, wa khatama ala qulubikum, dan Allah menutup terhadap hati kalian, man ilahun ghairullah ya'tikum bi, maka siapa Tuhan selain Allah yang akan datang kepada kalian menyelamatkan? Undur, lihatlah Muhammad, kaifa nusarrifu, bagaimana saya menjelaskan al-ayati pada ayat-ayat, tsumma hum yasdifun, kemudian mereka berpaling. Tenggene ayat ini Gusti Allah perintah tenggene Kanjeng Nabi untuk langsung face to face untuk menghadapi orang-orang kafir, menghadapi orang-orang musyrik yang selama ini berdalih ini itu, mereka mempercayai Tuhan ini dan itu yang selain Allah, mereka tidak percaya kepada Allah, tidak mau menerima ajaran risalah. Langsung ditetik, kok umpama kupingmu, mripatmu dipundhut karo Gusti Allah, atimu ditutup karo Gusti Allah, sing iso nyelametno sapa? Pengiran liyane sapa? Dan pada saat itu mereka merasa gentar. Kalau memang merasa bahwa Tuhan mereka benar, kalau mereka meyakini keberadaan terhadap Tuhan mereka, mereka tidak akan gentar. Tapi ternyata ketika dijauhi Kanjeng Nabi kados ngoten niku, mereka berkecil hati. Jadi kalau grogi gitu, grogi itu menunjukkan bahwa keyakinannya itu tidak kuat. Tiang itu yakinnya kuat, digedhek kaya napa mawon, keyakinannya yang akan muncul. Tapi nek tiang itu keyakinannya tidak pati kuat, awalnya kaya yo-yo kendel-kendel lho, masa digedhek titik atau keplayu. Nah, ini menunjukkan bahwa yang pertama, keimanan itu penting, kuatnya iman itu. Awal
dhewe niki urip teng alam dunya nek imane teng Gusti Allah kuat, insyaallah kondisi apapun di dunia ini tidak akan mempengaruhi kita. Tidak akan mempengaruhi. Tapi nek awake dhewe gampang terpengaruh, itu menunjukkan bahwa imannya awake dhewe durung kuat. Jadi jangankan kondisi digetak wong paribasane iki. Dimusuhi orang, kalau orang yang imannya kuat dia nggak akan getak. Apalagi kondisi yang sifatnya belum tentu. Itu merupakan bukti atau manifestasi dari keimanan. Makanya kalau panjenengan sedaya, keimanan kita perlu kita pupuk, keimanan kita perlu kita perkuat. Nek wis awake dhewe imane kuat, nek wis awake dhewe imane kenceng, untuk urip itu pun wis karep lakoni ngeten mawon, karep lakoni. Dalam kondisi yang apa mawon nikmat. Kenapa? Karena ada keimanan. Yang imane kuat, catelane tengene Gusti Allah. Jadi mau kuncine sitok iya karena itu, wa iya karena nasta'in. Wis cukup. Gusti, tugas kula ibadah dhateng panjenengan. Tugas kula nyuwun dhateng panjenengan. Wis. Beres kok bersandare ke Gusti Allah. Kurang nopo? Bener. Makanya ketika kafir ahli Mekah digedak kali Kanjeng Nabi katusnya diperintah kali Gusti Allah, mau kafir ahli Mekah disadari kali Kanjeng Nabi, ternyata mereka blok. Ternyata mereka tidak kuat. Ya karena memang selama ini keimanan orang-orang kafir ahli Mekah terhadap Tuhan mereka itu lemah. Banyak di bermelok-melok, nyembah berolo, melok-melok. Nah saat ini berolo macamnya, ono sing teko emas, ono sing teko perak, ono teko tembaga, teko kayu, ono sing teko adonan roti, itu pengeran roti gregetno iki dimplok pisan. Kul jawa sira Muhammad. Araitakum apa to weruh sira kabeh. In atakum lamun nekani ing sira kabeh apa aidzakullahi siksane Allah bagtakan kali ngejek. Au jahratan utawa ngejek. Hal yuhlak apa to den rusak. Hal yuhlak ora bakal den rusak. Sapa illal qaum kejaba kaum adzalimuna kang padha zalim kabeh. Katakan Muhammad kepada orang-orang musyrik, kepada orang-orang kafir, tahukah kalian jika siksa Allah datang kepada kalian secara tiba-tiba, jika siksa Allah datang kepada kalian secara jelas, secara tampak, secara nyata, apa yang akan kalian rasakan? Dan perlu diketahui, hal yuhlaku illal qaumul zalimun, tidak akan dibinasakan kecuali orang-orang yang berbuat zalim. Wong kafir ahli Mekah. Kok umpama siksane Gusti Allah tekon dadak, siksane Gusti Allah diketokno, terus sing kenek wong sing zalim-zalim tok. Apa yang akan kalian rasakan?
ini peringatan demi peringatan. Meskipun kalimat aro'aitakum, tahukah kalian, ini mengarah kepada orang-orang kafir, tapi ini sebenarnya juga bisa kita arahkan pada diri kita. Kan bisa kita arahkan pada diri kita. Hei wong-wong mukmin, hei wong-wong Islam, sing selama ini ngakuni Islam, sing selama ini ngakuni mukmin, sing selama ini ngakuni takwa. Mana bukti nyata ketakwaan kita kepada Allah? Mana bukti konkret kita keimanan kepada Allah? Awake dhewe selama ini isih akeh nganggure, awake dhewe selama ini isih akeh maksiate, awake dhewe selama ini isih akeh dosane, kok umpama kupinge awake dhewe dipendhet pendengaran karo Gusti Allah, mripat dipendhet gak iso nonton karo Gusti Allah. Sapa sing iso nonton? Hai orang-orang Islam, seandainya siksa Allah datang kepada kalian secara tiba-tiba dan jelas tanpa, apa yang akan dilakukan? Jadi meskipun ayat ini mengarahnya kepada orang-orang kafir, sebenarnya secara umum awake dhewe juga bisa. Untuk apa? Muhasabah, introspeksi. Apa ibadah awake dhewe selama ini wis maksimal, ataukah awake dhewe ibadah niki minimal? Sebab napa kadang-kadang tiyang niku nuwun sewu, unsur dunyane maksimal, unsur akhirate minimal. Coba nggih jangan nggih coba niki. Rada napa istilah iki? Sifatnya pengalaman pribadi ini masing-masing. Awake dhewe nek cara ditawani, golek penghasilan 10.000 karo 20.000. Kira-kira sing digoleki sing pundi? 20.000. Berarti kan maksimal nih. Pokoke ana sing luwih gedhe ya diuber sing gedhe. Cara salat duha 2 rakaat karo 8 rakaat sing dilakoni pundi? Nah, sing 2 rakaat. Cara salat tahajud 2 rakaat karo 8 rakaat sing dilakoni. Nah, cara kongkon milih zikir iku oleh diwaca ping 10, iso diwaca ping 100 sing diwaca. Nah, berarti wis ketok kabeh. Nek bab donya pingine maksimal, tapi nek bab akhirat kok pingin, tapi pengen mlebu swarga. Nggih. Wis untunge mawon Gusti Allah gadah sifat Rahman Rahim. Untunge mawon. Cara gak duwe sifat Rahman Rahim ngerti kelakuane awake dhewe ngoten greget tok Gusti Allah. Lah ya apa lho kawula kuwi ya. Nek karepe dhewe ngono ae wis nyomong tak nyengkane tapi nek diperintah nek tak perintahno sak karepe dhewe. Pamane ngene. Kan asline awake dhewe kerja kenane sering gregete ngene Gusti Allah. Tapi untuk mau Gusti Allah itu gak ada sifat Rahman Rahim. Gusti Allah itu gak ada sifat Ghafur. Sifat-sifatnya Gusti Allah itu nguntungnya awake dhewe kabeh. Nguntungnya awake dhewe kabeh. Pokoke sing penting awake dhewe gelem nyedhek tenggene Gusti Allah, awake dhewe gelem bersandar teng Gusti Allah. Sing boten pareng niku lek kadung ubudun ya seneng dunya lali tenggene Gusti Allah niku sing kabeh. Boten napa-napa sampeyan golek dunya, golek sing gedhe-gedhe, golek sing maksimal-maksimal gak apa-apa. Tapi tujuannya gawe ibadah ning Gusti Allah. Krana gawe golek ridhone Gusti Allah. Boten napa-napa ora. Karena kadang-kadang menungso itu gak diiming-iming dunia itu ibadah barang itu rapati semangat. Ibadahnya berarti semangat.
Padahal ini pun dilingno temen iki. Nek umpama pendengaran kalian, penglihatan kalian diambil oleh Allah, hati kalian ditutup oleh Allah. Siapa yang akan bisa memberikan pertolongan selain Allah? Kok umpama siksane Gusti Allah ditekakno, kok umpama siksane Gusti Allah diketokno, apa yang akan kalian rasakan? Jadi nggak usah gatel, nggak usah ngomong siksa, gitu. Kena wabah, teman kena COVID-19 itu bingung ya karuan, bingung karuan. Ini belum lagi kalau Allah jelas-jelas menurunkan azab. Ini Gusti Allah menurunkan azab, beberapa waktu yang lalu yang informasi bahwa akan ada potensi terjadi tsunami gelombang besar. Itu kan satu perkiraan yang berdasarkan penelitian. Jadi itu buatan medeni buatan. Terus ketika hasil penelitian kados ngoten, misalkan diteliti ngeten terus awake dhewe kudu wedi. Nek kanggone wong iman nang Gusti Allah, ora usah wedi kok kabeh niku sing nentokno Gusti Allah. Makane to ayo saya wae ibadah. Disanggep lah ibadah, ngomong ibadah kita. Kok dene iki nanti ngomong-ngomong menimpa awake dhewe umpamane dadi akhir uripe awake dhewe gak masalah. Wong nyatane kabeh wong niku bakal mati, mung garek kapan menawa mati. Iki lho iki. Tugas awake dhewe garek nyapno, mempersiapkan diri. Lah makane mumpung sakniki tasih enten kesempatan, ayo dipersiapkan diri. Kalau wong iman gak oleh wedhet itu napa niku wedi akhire malah cemas, was-was, khawatir, resah, gelisah. Sing akhire napa? Ibadahe malah kapati khusyuk. Gitu. Istirahate ora pati penak. Makme iki gak pati selera, akhire malah dadi lara, stres, macam-macam. Sing soro sinten? Awake dhewe. Pun jelas iya karena butuh iya karena sekali mereka ini dikuatin makanya sing selama ini ibadahnya sing kedua ayo dikeceng karena bagaimanapun ada musibah tidak ada musibah, ada wabah tidak ada wabah, pasti kita akan menjumpai makan. Tinggal waktu yang akan menentukan. Nek awake dhewe gak persiapan mulai saat ini, sudah kematian teko niku dadak gak tau enek kabar. Gak tau enek kabar-kabar ora teko. Dipersiapkan. Untuk orang yang beriman gak layak untuk was-was, takut. Kalau memang itu berdasarkan penelitian, kita terima itu sebagai informasi. Oh, no ancene yo dunya. Pancene yo dunya. Yo dunya wis ngono iku. Apalagi nek cara sing dikabari tengene Al-Qur'an kan idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Pun terjadi seperti itu. Nyelamet awak terbunjar. Ini bahasanya kalimat begini ayat ini. Jika Allah memberikan azab kepada kalian secara nyata
Apa kira-kira sing arep dilakoni? Ini kan sebenarnya kan bahasa pertanyaan yang pertanyaan itu mengarah pada sak dulunge nganggape Gusti Allah ditekano, tobato. Kan ngoten. Pinginane sempat kula sampaikan, banyak orang yang bertaubat, banyak orang yang berbenah diri, ngenteni ketika wis mentok gak iso lapo-lapo baru dandani awak. Nah terus ketika dia dandani awak terus apa seketika dia bisa melakukan sesuatu? Nek wis posisine mentok. Mboten saged. Terus apa kita menunggu seperti itu? Kan sami kados ngeten. Nek Gusti Allah wis nekano azab, apa yang akan kita perbuat? Makanya ojo sampai ngenteni tekone azab Gusti Allah, ayo ditandani. Ayo ditandani. Karena ini yang menjadi sasarannya adalah orang-orang kafir, maksudnya imano nih Gusti Allah. Sadurunge azab itu ditekan. Nek kanggo wong mukmin tambah ibadah dan tobat ditandani. Mumpung turun. Saya nanti kalau sampai akan tempat jenengan, apapun yang menimpa terhadap orang yang beriman itu tidak ada yang namanya hal yang negatif. Tidak ada yang namanya hal negatif. Kalau yang mengalami orang yang beriman, enten kecelakaan pesawat, yang tanglet, apakah ini azab? Tidak bisa dikatakan azab secara mutlak. Mergo napa? Mergo penumpang pesawat itu macam-macam. Ono sing numpak pesawat krana arep nglakoni maksiat. Ono sing numpak pesawat krana arep budal pengajian. Lah sing mengalami kecelakaan wong sing arep budal pengajian. Ahli swarga napa mboten? Ahli swarga, mati syahid. Terjadi kecelakaan, terjadi musibah ketika dia akan melakukan perjalanan untuk pengajian. Tapi sing arep nglakoni maksiat, ya mati syahid. Peristiwanya sama. Tapi karena yang mengalami berbeda, maka kan berbeda. Makanya Allah sampaikan, kalau yang mengalami orang yang beriman, betul itu barangnya. Berarti tugas Allah itu menjadikan diri kita orang yang beriman. Jadi apapun yang terjadi pada diri kita, bah niku wabah, bah niku nopo namine tsunami, bah niku nopo longsor, bah niku nopo mawon. Nggak ada masalah bagi diri kita. Nek wis awak iki berposisi dadi wong sing beriman. Gak usah ngerti. Apapun yang dialami tetap jaminannya swarga. Dan berapa ayat? Makanya bahwa kalau sampai akan meskipun secara khusus ayat ini mengarah kepada orang-orang kafir, tapi ini bisa kita tarik untuk kita umat Islam. Wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirina wa mundzirin. Faman amana wa aslaha fala khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Wa ma nursilul lan utus sapa ingsun Gusti Allah al-mursalina ing para utusan illa mubasyirina kejaba paring kabar kang nyenengno wa mundzirina lan paring kabar kang meden-medeni. Faman mongko utawi sapa wong iku amanah iman sapa wa aslah lan agawe bagus sapa fala khaufun mongko ora ana wedi
kabar gembira ngene sinten? Ngene orang-orang yang beriman kepada Allah. Wa mundzirina, dan memberikan kabar yang menakutkan. Kepada siapa? Kepada orang-orang kafir, orang-orang pelaku maksiat, orang-orang dolim, orang-orang munafik. Memberikan kabar yang menakutkan berkaitan dengan siksa Allah, dengan neraka, dengan azab, kemurkaan Allah dan lain sebagainya. Oleh karenanya faman aman, maka barang siapa yang beriman kepada Allah maksudnya, wa aslah, dan berbuat baik, berbuat kesolihan, fala khaufun alaihim, tidak usah takut, wala hum yahzanun, dan tidak usah. Jadi tiang ini harus nglakoni barang apik, iman tembus Allah tur nglakoni barang apik. Fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Kan dirasa tidak dirasa susah. Gimana sih kalau sampai ini? Kenapa nggak punya rasa takut? Kenapa nggak punya rasa susah? Karena bersandarnya kepada Allah yang maha segala-galanya. Jadi gak bakalan mati arep ana info napa mau gak bakalan mati kabeh wis Gusti Allah sing nentoni. Wis pokoke sing penting gondelan Gusti Allah lah beres. Dan seandainya saya yang mengalami itu berdasarkan ketentuan Allah, aku ikhlas, aku ridho. Makanya enjoy. Jadi barang siapa yang beriman dan berbuat baik, fala khaufun alaihim, mereka nggak punya rasa takut, wala hum yahzanun, mereka nggak punya rasa susah. Orang-orang yang nggak lulus gedekno susah, tapi tidak mau melakukan perbaikan. Jadi hanya aku nonton ngelah kok, bos, kondisi gak jelas yo, gak jelas kabeh. Dan terus disembuh gak jelas, pada gak jelas ya. Akhirnya stres dhewe lho, kabeh gak jelas. Karena jadi akhirnya hidupnya itu kayak apa nggih? Yo gak jelas. Saudara karirnya gak jelas. Kayak apa? Ketika orang menganggap bahwa hidupnya gak jelas, ke depan juga gak jelas, harapannya juga gak jelas. Jadi yang tintinnya gak jelas pada ngomong. Ya gak jelas. Itu uripe gak enak, uripe gak terus lipat, stres dhewe. Padahal sama sekali itu tidak terpengaruh dalam kehidupannya. Apa terus dia stres mungkin terus buka jalan? Kan makanya sering kalau sampai akan di tempat ini yang iman, hiburan itu ibadah. Kanjeng Nabi itu hiburannya sholat. Para sahabat itu hiburannya sholat. Ini sing hiburannya maca Quran. Ini tanda-tandanya wong iman. Jadi pokoknya ketika piyambake niku napa nggih terdapat sesuatu yang membebani niku ibadah. Kuncinya itu ibadah. Makanya sampai ala bizikrillah tatma'innul qulub, ketahuilah dengan berzikir itu bisa menenteramkan hati. Karena memang di situ ada hiburan. Nah saat ini mboten. Tiang maca Quran dilu mripat belereng. Tapi nonton TV jam-jaman mripat tambah padha. Ana wong maca Quran dilu sirah gliyeng. Tapi nek nonton TV gak ono gliyeng belas. Maca Quran dilu wong ngapa kok ngantuk.
Tapi nonton TV tambah padang ya Pak. Pertanyaannya, ngoten niku mosok yo pantes dadi wong iman. Lha cara diangen-angen lho. Enten tiyang luwih krasa lungguh ning warkop daripada lungguh ning masjid. Temrene usul. Luwih krasa lungguh ning warkop daripada lungguh ning masjid. Jadi lek ning masjid lungguh setengah jam rasane bokong wis teng celopot itu. Pengen banget tuh. Tapi ning warkop 20 jam tambah cuma 5 tambah. Enten. Nah, kira-kira ngoten niku yo napa mosok bokonge wong mukmin ngoten. Coba lah iki diangen-angen. Pakai barang-barang sepele lah, barang-barang sepele ya gak apa-apa. Kula mboten nglarang jenengan ke warkop gak apa. Untuk warkop yo tujuane ngilangi ngantuk, kok bar ngantuk ilang nang masjid neh to. Nggih ning masjid neh salat neh, ikaf neh kan ngoten. Nggih. Apa terus udah terus ngobrol karo jeluntrunge ngalor itu. Sakit wis gak apa-apa lah warkop karo maca Al-Ikhlas kan. Biasanya kopi sak gelas ngono pirang jam di tempat. Itu cara maca Al-Ikhlas ngono pun khatam ping pinten iki. Waken waktu. Wah. Itu lek diniati ibadah jane yo iso. Bakule wis seneng kok. Wis sampean ke warkop ketemu bolak-balik maca Al-Ikhlas. Seneng rumangane bakule wah alhamdulillah warkop didungane. Ngono. Berarti rumangsane malah didungane. Kalau ibadah itu bisa kita lakukan di mana saja selama bukan tempat yang dilarang. Ini kaitan kalau mikir kan sih kau oleh itu kan tegene kamar mandi kan nggak sih kau oleh tempat kau apa mikir oleh. Syukur-syukur malah sama maca Quran ora apa-apa karo bawa Quran warkop. Kau apa oleh. Nek gak pengen nyolok yo maca Quran sing wis hafal-hafal. Al-Fatihah, Al-Ikhlas, misalkan gitu. Mungkin apa diniati maca Quran itu pokoknya apa lah ibadah, apa zikir liyan. Mana yang berpotensi untuk kita tingkatkan amal ibadah, tingkatkan. Eman-eman, mumpung kesempatan, nuwun sewu. Kula sien nanti dipun dawuh kali guru. Zaman ini tambah suwe, ini mboten tambah penak. Zaman ini tambah suwe, tambah sorot. Musibah itu tambah suwe, mboten tambah ini. Musibah itu tambah suwe, tambah inti napa? Intine urip teng donya niku tambah suwe gak tambah enteng, tapi tambah suwe tambah abot. Makanya janganlah ini menjadi beban kehidupan kita. Ya apa caranya supaya tidak menjadi beban kehidupan kita? Mergo tambah suwe tambah abot, tambah suwe tambah sorot, tambah suwe tambah akeh musibah ngajak peninggalan. Ini kok kita jadikan diri kita orang yang beriman sehingga awak dhewe gak perlu khawatir, gak perlu wedi, mergo awak dhewe gandelan Gusti Allah. Jadi jadikan kita kalimat yang terakhir itu faman amanah wa aslaha fala khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ini kita harus menjadi. Nek awak itu sakit beriman dan beramal soleh. Beriman dan beramal soleh. Amal soleh itu apa? Saya menanti kalau sampai akan tempat ini. Amal soleh itu mboten kok kebaikan sing sifate muluk-muluk kudu padha karo liyane. Umpama wong sing hafal Quran paribasane sedina iso ngatamno Quran. Nek awake dhewe gak hafal Quran sedina iso ngatamno Quran. Mboten niku. Jadi amal soleh itu amal baik yang sesuai dengan kelayakan kita masing-masing. Yang sesuai dengan kelayakan kita masing-masing. Jadi amal baik yang sesuai dengan kelayakan masing-masing. Cara wong sugih niku ukuran layaknya sedekah benten. Mosok ana wong sugih sedekah ning kotak 1000, 2000,
2000 keludrik kan dia gak layak loh. Gak layak itu jadi duduk amal soleh. Masya ketoknya ngeleboni kotak. Nuhun sewu. Amal soleh itu tidak hanya sekedar diartikan amal baik. Enggak. Tetapi amal yang layak. Itu jenenge amal soleh. Nah, kira-kira selama niki amal utawa ibadah sing wis dilakoni awake dhewe iki layak apa durung? Nek durung layak berarti tidak termasuk amal soleh. Jadi bener saged didelok teko napa teko bentuke oh apik berarti amal soleh durung mesti. Sing kula contone iki kok pamane Pak Lurah senengane itikaf ae masjid. Sehingga nopo warganya udah tanda tangan kangelan. Karena di luar tak masuk nang di itikaf. Ketoknya apik ketoknya itikaf ini. Tapi ternyata itu bukan amal soleh. Mergo napa? Tugasnya lurah itu yang melayani masyarakat. Ini contoh gampang-gampangan mawon. Justru dengan dia melakukan hal itu, sing akhirnya kelayakannya tidak dilakukan. Ini justru malah tidak amal soleh. Itu tiang alim ilmu dhawur, tapi kok kon ngekei ilmu gak pati gelem, senengane zikir ae. Amal soleh bener. Betul. Banyak orang yang butuh nasihatnya, banyak orang yang ingin tahu hukum-hukum dari beliau. Nah, berzikir kan kok gak alim kan saged. Lah wong alim dibutuhno ilmune. Jadi amal soleh itu amal sing layak bagi orang tersebut. Nah kira-kira kelayakan kita gimana? Awak dhewe sing saged ngukur dhewe nuwun sewu. Coba mulai saat ini dihitung-hitung maca Qur'ane awak dhewe selama ini wis layak apa tidak? Sedina pinten juz? Dalam juz apa kan? Apa juz jambu? Zikir awake dhewe selama niki pun layak napa derek? Sedekah awake dhewe selama niki pun layak napa derek? Ayo coba digoleki situ-situ. Situ-situ digoleki. Ulang lan ketemu gak layak kabeh. Lalu ketemu gak layak kabeh terus amal soleh kita mana? Nah, ini oke. Jadi iman dan amal satu. Mungkin harus keterangan yang manfaat. Dan untuk ayat yang berikutnya kita lanjutkan pada pertemuan yang akan datang. Wonten ingkang badhe takut, kula semangat. Zik. Waalaikumsalam. Jadi bagaimana supaya kita masuk dalam kategori man amanah wa aslaha, teman-teman saudara. Iso dadi wong sing iman dan iso dadi wong sing amal soleh. Kalau ukuran amal solehnya tadi itu nih, kita harus mengukur kira-kira amal itu layak atau enggak bagi kita. Kalau layak berarti itu masuk kategori amal soleh. Nek durung layak berarti durung masuk kategori amal soleh. Nah sekarang bagaimana untuk meningkatkan keimanan kita? Yang pertama adalah kita kuatkan diri kita bersandar kepada Allah. Ini kok bahasa kula, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gusti, kula niki tugase ibadah dhateng panjenengan Gusti. Kula niki tugase namung nuwun dhateng panjenengan Gusti. Pun niku loro niku. Jadi tugas awake dhewe ibadah teng Gusti Allah, nyuwun teng Gusti Allah. Sehingga apapun yang terjadi pada diri kita harus kita yakini itu adalah yang terbaik dari Allah.
apapun yang terjadi pada diri kita harus diyakini bahwa itu adalah yang terbaik dari Allah. Namun sakit kata semua itu, insya Allah keimanan kita akan terus meningkat. Nah, terus mana? Dices imani. Nah, caranya ngecas ribon sering membaca kalimat la ilaha illallah. Jaddidu imanakum bila ilaha illallah. Lalu kata Nabi, perbarui iman kalian dengan membaca kalimat la ilaha illallah. Awak itu selama ini mau kalimat la ilaha illallah namun wiridan kok. Coba kita di rumah nih, membacanya gak usah banter-banter, kalem-kalem apa. Kalau dilebokne teng ati. Wis koyo wong ngecas kan lho, kaya wong ngecas HP niku lho, ngecas HP lak dincep-ncep baru dilebokne teng HP ini kan itu. Dikatus kan niku. Jadi dilebokne teng kene ati. Lek militer kan selama ini kan mbuh mlaku ning ndi, mlebu ning ndi, wis karep wis. Kan wonten selama ini. Makanya kadang-kadang bar salat juga ngrasakne apa-apa gitu. Cara sing ngedrop ya panggang ngedrop ngene yo gak mlebu cesesane. Dadi sing kene dicoplo, sing kene gak dilebokno. Ya gak iso gak oleh apa-apa. Niku. Jadi insyaallah ya, kalau ini kita laksanakan kita akan belajar bersama-sama, belajar bareng-bareng untuk menjadi orang yang beriman dan beramal saleh. Benar. Kita balik. Cekap. Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo sareng-sareng nyuwun wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula jenengan sedherek diparingi kekuatan kalian Allah saged berubah. Dados tiyang ingkang iman, dados tiyang ingkang seneng nglampahi amal-amal saleh lan mugi-mugi kula panjenengan sedherek pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniah al-Fatihah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin walhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa shalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a wa rzuqna rizqan halalan tayyiban mubarakan wasi'an. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin ilhamat malaikatil muqarrabin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya karim ya sattar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin.